con Otero Hunter, pero tampoco puede recibir. Por la derecha se va Tomás Hertel, que remontó Víctor Claver y con sus mil ojos, sobradísimo Víctor Claver. Tomás Hertel con graves problemas, al final encontró línea de pase para Pau Ribas. ¿Sí? ¡Bingo! Que vuelve a pisar el Palau Blaugrana vestido de blanco. Eso, sí. El rojo seguro que les hubiera escocido menos a la afición culé, pero si encima llega de blanco, peor aún. Tomás Hertel con la bola delante del Chacho, se frena el francés, grandísimo. En la última jornada, Claiborne se fue hasta los 20 puntos, 8 rebotes, 1 asistencia, 2 robos de balón, 6 de 13 en tiros, para ser el MVP. Kevin Pangos, para Kyle Kurich, le devuelve la pelota al canadiense. Pangos contra Sergio Rodríguez, se levanta Pangos en el lanzamiento triple. Y jugando mucho para sus compañeros, dos asistencias. Ahí está Kevin Pangos jugando, Kyle Kurich por aquí. Esto tiene que ser tres puntos. Sí. Ha sido de libro. Espera, el Chacho. Ahí está Kyle Kurich recibiendo para quedarse muy corto. Corta porque no tiene confianza en el tiro, porque lee la situación y el pase está como ya mentalizado del base fuera. Y bueno, falta de coordinación. Pangos buscando el cuerpo de Kevin Serafín. Al final encuentra las manos y es... Hertel hacia la derecha, se ofrece y recibe Kyle Kurich. Adam Hanga llega tarde, le quita Curbano, no quiso lanzar el húngaro. Hertel con el bloqueo de Tommy, se queda liberado. Y ahí... desbloquea rapidísimo y ahí va el balón, ¿no? Va de la escuadra de Cartabón, del Chacho. El último tiro de Oriola fue de dos, no triple. Por eso gana por uno ahora el CSKA de Moscú. Víctor Claver contra Alex Peters, se tira, le rodea, el gancho se le... Nada para los compañeros. La tiene Claver, se la da Serafín dentro de tiempo, lanza el francés, el rebote. Hertel esconde la pelota, busca a Kyle Kurich, no le encuentra porque no le deja recibir Daniel Hackett. Ahora sí que se libera, pero Hackett está ahí, siempre en su cara, balón abierto. Pero Oriola, finta, se va de Kyle Hines, el lanzamiento de Oriola, largo, el